vend tõstab käe venna vastu, maa nutab vere pärast, kaevikud täis karjeid, mille tuul kannab öövarjus laiali. Rahvad hüüavad endale au, kuni südamed muutuvad kiviks, aga kivi ei anna elu ja kivi ei too rahu. Slava meile, slava maale, kõlab üle põlenud väljade. Au meile, meie väele, kostab läbi purustatud linnade. Kaks slavat põrkuvad kokku, kaks venda tõstavad end üle taeva, aga au, mis ei kuulu neile, muutub neile neetud koormaks. Ainult ühele au, mis teeb südame vabaks. Ainult ühele rahu, mis kustutab tule. Ainult ühele, kes purustab uhkuse müürid. Ainult ühele, kelle rahu ei sõltu maailmast, sest tema ütles, oma au ma ei anna, aga oma rahu ma annan. Ma ei saa rahu relvadest, ega rahu kasva sõjamasinate peal. Rahu ei tule allkirjast, mis on teibitud külmale lauale. Rahu tuleb siis, kui põlved nõtkuvad, kui inimene ütleb, ma olen kandnud au, mis polnud minu oma, ja paneb selle tagasi Jumala ette. Kui väeülemad vaikivad hetkeks ja sõdur kuuleb öös midagi muud, mitte mürsuvilinat, vaid südamekutset, kui suletud hinga paneb ja silm näeb korraks valgust, siis veri ei räägi enam kättemaksust, vaid karjub päästja poole. Ainult ühele au, mis puhastab rahvad. Ainult ühele valgus, mis hajutab pimeduse. Ainult ühele, kelle ees vend tunnistab venda. Ainult ühele, kelle rahu ei kao, sest tema ütles, oma au ma ei anna, aga oma rahu ma annan. Üks hetk võib kõik peatada, üks sõna, mis lõhkise hinge tabab, üks valgus, mis tungib punkrisse, üks sosin, mis ütleb, poeg, tule koju, ja see, kelle käed olid rusikas, hoiab neid korraga taeva poole. Kõik algab ühest alandlikust hingest. Kui vend ütleb, au ei kuulu meile, siis algab tee tagasi rahusse. Kui rahvad ütlevad, issand sinu au, siis maa hingab uuesti ja üle rusude, põlenud põldude ja vendade haavade kõlab üks nimi, üks valgus, üks rahu, Jeesus Kristus. Ainult